tang ke samang khana rai ulang mane bang ang sal songi thani te jai bak sapi jawo seng jora mote khaile jamali ani bangui nagar sangjao tabo sini buskango sengno address ropai sarmani development Tini Phil Basidok Krungnai Robi Salno Ruk Sawi Muitu Klaina Bagai Netaji Subhas Mahabhidyalaya ni Bukhaktui Ani Kokorok Department ni 5th semester Puri Tongai Joto Sengkrak Srungnai Dai Sarnai Jung Songno Ang Mozorawo Ani Bukhabai Lam Sobai Manahagrawo Norokni Obhai Sartharmo Tei Tongthok Mumbai Jora Kolokma Salai Thamo Hri Humpano Norok A Salno Muitu Khlai Tini Salo Phungnai Rokni Salno Borom Rui Norok Tini Pandano Haike Luwa Jimani Bagai Ang Pulani Khabai Khobai Yasak Sowenawo Norokni Tongthok Mung Norokni Yasak Som Pandano Sini Srungnai Sengkrak Khupang Mobilai Kaham Kaino Pandano Kom Thili Thangka Tai Awa Hegeno Pandani Je Dukhi Khazak Betang Tongmani Resap Mung Ni Yablo Kok Sanai Kok Sam Ni Yablo Resap Mung Hage Sini Srungnai Je Khumbatini Bodol Resap Nairo Borno Belai Kei Ang Yasak Sogo Tai Joto Haino Hai Sengkrak Srungnai Srungnai Songno Lam Sobai Ang Norokni O Hamzak Ma Phungnai Rokni Salno Ruk Sawi Ang Thaisa Thaini Kokno Norokni Thaniwo Gesarnani Bukhak Ang Yapni Sewano Phungnai Rokni Sal Abo Sini Pula Panda Konfungnai Khupang Sawi Kelangka Ang Abo Tei Kisa Mothori Sangasa Dogana Seng Saimano Phungnai Rokni Sal Hnai Sini Baron Ha Kotrok Malai Jakmani Hikakai Dr. Sarvapalli Radhakrishnan Boni Asaina Salno Ruk Sawina Palai Jabu Hai Hingkano Sini Thaniwo Kaisa Sumung Pai Bayo Borok Asai Hingkakai Nama Asai Nai Boni Palai Daba Bahai Ke Phungnai Rokni Sal Ni Palai Man Pai Senga Boni Lai Bumano Kisa Seri Wangsung Alien Dr. Sarvapalli Radhakrishnan Bhamon Nukhung Tamil Nadu Madras Ni Tiratori Kamiwo Tiratori Kamiwo Go Asayu Go Srung Bini Lama Gagai Madras Christian College Go Arwano Philosophy Subject No Naharai Norok Haidino Boy Honors Degree Lam Clay Go Bini Jimuno Basau Bini Asaimani Salgo Salaikya Date Go Salaikya 1888 5 September Akrokni Salaikya Okay Abo Azora Asaikya Philosophy Subject Nahari Bo Srungkha Hai Hengganyo Koroksa Borokni Asaima Salno Je Oba Haji Permin Salgani Sawi Bahai Sanai Abani Okulugo Kok Hujat Tongiman Hujat Tam Gagai Sung Bini Laidono Nahar Nayangai Bo Je Sambutan Tanglang Mani Sung Semano Dr. Sarvapalli Radhakrishnan No Puila Sini Bharat Ni Puila Uporashtrapati Vice President 1952 Simi 1962 Jora 10 বছর ko Bharat ni puila Uporashtrapati Lui Bo Asok Thai Kusoba Asogoi Samung Tangkha Basabai Bathak Tonyaku 1962 ni Simi 1967 Jora Bo Haina Hai Second President Sini Bathak Torni Second President Rebo Bo Bisippa 67 Jora Bini Samung Tangkha Abani logi Bo Bini Samung Betang Bini Langmao Bo Khoroksa Phurungnai Yungui
40 bosor bisi brisi bo phrengai klangmani bini je wana masinja kok gesar klangmani srnai rok ni thani abose bini jotoni samkotor bono khoroksa gothar phrengnai adarsh tisa tong kosong cha kosong ni bising tui kubui bai phrengnai bini 40 ta bosor bo borok rok kisa kono joli mongkrei khamai mongkrei kaisa hamjat ma kobrong bai bahai ke srai rok ni khama pai borok no tor sai lok sri man a samano boklai dia ge abo hagi no bini langmani betang ko bo asuk sam kotor tangkha kobangma sogat mankha kolkata university ro bo khoroksa professor hisabe srungka phungkha boni bagai bini amsuk samung betang kaham bini kok kesar langmani ro nangmani bagai barat hak tor tei srungnai ro bini asaima salno sa sengni asaima salno seng palai layana apur se bokok sau nah ani asaima salno palai betam khlainai ani asaima salno palai mani slai o asaima salno rek sawi si noro teacher de primero ni sal se palai di amo mane no bini pastor ni salno palai ni samania barat hak tor bini asaima salno nahar ka asuk Dr. Solbrada Krishna bini asaima salno no barat hak tor primero ni sal ne palai sing hayong ni khadon nasi tege tam lok kai 20 Oktober se kebang kok hayong o primero ni sal ne palayo 5 September ke sini barat hak tor te kaisa kayoi hak tor se palayo kebang kok palai ne 20 Oktober obno se primero ni sal ne palayo gai sing saiman ka Dr. Solbrada Krishna bini langmao Pernai sernai ni bekak boze kok kesar kelamane abo belai kita tabu jora muju ni tongkha ngai tahu ani bekak yang norok kok kesar na musuman hikai norok tabuk rengno kotoro srenglai tongphai jotoni rengno kotor obon slai te kotor kerikha te kaisa na tongsiu hayu ni rengno yung bitso bidore sino norok ni tongsiu abon yang nomor tes tu namus pan suk malia serung ni ari khaza ka seno bede ku proses sarna ke samani BEd MAd podre pon kai na hari okay sung saimano phurnai nei himane abon norok no lekha pora phasing ti phurnai ngai no phurnai ni sibe sai sagla phurnai mane bo khoroksa lekha krung sibno phurnai mano sung abono bo wan sulai sai gala norok ni bas apa ang sibno norok phurnai tongkha hai thani bo sagla sungno phurnai kha yaphang kaisini ma pha phurnai tukma bagino ang tini college o kasawai obo hagi ang tini 5th semester pori dong ani ma ano gian riwo ani ama ano elem riwo ano je bo phurmani abo laisa thaisa kaisa kono koro jame gri ma babu nono nangma jorbe rangri riwo samung hanya tanani berkat no mana klayo kati riwo nono samung kaham bahike kolok kotor ngi thangman bahike tori logi nono telang thaniwo mungsa bezo klayawoi doktor engineer podre por kotor telang riman abo jo toni ma phani no kaisa nahar mung tongu hage se moro sana klayo chini phurnai ya phang ka sini ma pha se ma pha angka singno rungmari ni bekhaktui somas khodawo tomani bekhaktui borok bai hamjani tomani bekhaktui khorsa kerni tomani bekhaktui a ma pha sino obo hai phurmung kahamro abon bari sing obo hai phurnero ni salo sing belake ma pha no sete o kaham ke mutu khailai sing borong relena nago ma pha no borong laiba bisite o ma o pha norok belai ke hambai maro norok ano amse kishor tuwe krano mutu sino mutuwe sak no saya ningya kari sino mo haide tore loge sino college pore rekha sino mo haide kolok koto sramka norok belai hambai sino mesek brung kaham bermani bagui sino mo haide dong no sal rogo at least sini ma phano sen borong le mana kai sini ma phani khau besek tok thomong mano ama phang janai nini sugia jaga nini nangma jaga nini ya phang busu bebat jaga semua rang ni bekhakte tomasana bekhakte semua sep ka maru yang ke senga ma phang sal semua se borong relaya
Amafa जोंनो न'खरा दङै फरायनो सुजुगै दङ Amafa जोंनो खाता कलम बय मेबा होनानै जोंनो सुजुगै दं आबोनि बागैनो जों मा फानो देलाय ए बरं होनाम जों मा फानो लागै tei khoroksa जोंनो हाबा रसनो फोरोंनानै बोखा कुसुक्तर नालरना बोखा जोंनो सोलोंमुं खालामनानै का खरकसा टीचर खरसा फोरोंनाय टीचर का सोलोंनाय रनो लामा सिमसे गाहाम फुनो बैमानो लामा हगै रैमाया लामा नरनो फुनो सिमसे अ लामा थाखाय न गाहाम अ लामा दै थांखाय नर ननि थिना अ सालसा कलक कतर ओंगै ओंखारि गाहाम मानानै बोखा यादै सिमानो आबो का फोरोंनाय रनो लामा गासे बेमानि फोरोंनाय रनि